Salve a tutti YouTube Andate sul video Allora, questo video L'ho fatto più velocemente Del video di Just Gold Perché di Just Gold sto ancora aspettando Da parte di Mandoponi Altro di quadretto, Mandoponi Mandoponi, sì, è un broni Ma fa buone canzoni È abbastanza a parte E da parte di Mandoponi Sto aspettando appunto i font Cosa sono i font? Eh, i font sono semplicemente Come sono fatte le lettere Va bene, sto aspettando i font E di conseguenza Non lo posso fare ancora uscire E comunque Ho avuto un paio di piccoli errori Perché sapete Dopo aver lavorato Per un paio di ore di fila A un solo video Vi si attorcigliano le palle E niente Adesso vi lascio Al video musicale Spero che vi piaccia Delivine Thompson E che attrappano i punti Ho avuto un paio di Bello Chiaramente Spero che vi sia Niente Ma che la porta I hope you die in the fire Hope you'll be stabbed in the heart Hope you'll get shot and expire Hope you'll be taken apart Hope this is what you desire It's almost over, why can't you just let it fly? Don't be afraid, it's not the first time you'll die Your mechanical thoughts click, sounds like when I broke your nose Once I get my second chance, I won't leave you alone Oh yeah, I hope you die in the fire Hope you'll be stabbed in the heart Hope you'll get shot and expire Hope you'll be taken apart I hope you die in the fire Hope you'll be stabbed in the heart Hope you'll get shot and expire Hope you'll be taken apart Hope this is what you desire Hope you'll be�er Hope you'll be the only one's greatest Hope you'll be taken apart Hope you'll beằng Jeho oMan STEVE I hope you die in the sky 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 I hope you die in the sky